Rumah Panjai Kitai. Ya tabi peninga selamat betemu baru enggau semua kita bala mayuh ke mending ke radio ba YouTube ruai rumah panjai kita tu. Nya alai minggu tu aku datai baru ga lalu deka nampung cherita empari ke bejuluk Tempan Besi enda semia makai tulang. Minggu tu kitai manggai ba tusun ti ke 33. Ya. Nya alai minggu nyin tadi kita udah ninga ka cherita tu ba senentang bala sida rebak ke pansut ari dalam babas udah bekau sida ke ngerari kediri malam nya tadi da pansut ari rumah sebedau rumah tali nya angus ditunu Bujang Renggan. Nya alai pia ga Keling seduai Bunga Nuyang pen baru udah mulai kediri ngagai menua seduai empu da Panggau Libau. Duku empari iya ke bensumbar kilat manchar udah diambi Keling pulai lalu diganti iya enggau sebilah nyabur endang agi iya empu ka selalu dikena iya ngayau ngelama tu ti iya nurun ngayau. Nyadi kebuah iya ke ngambi nya pulai laban ne duku nya tadi enda tau disimpan kitai mensia lama enggai ke orang nya bisi enda tan ati ngena duku nya ngujung ka munsuh tau lus. Mensia bukai pan ne enti iya da kena da tuju tuju ke ngapa ba nya tadi ketegal ka bedengki pedis ati pan tau ka parai ngapa tekalai nya. Haa nya alai duku nya ti nitih ka laban kuasa bangat kelalu besai da. Nibuh da pantap ka ngagai munsuh tau ngagai orang. Tak semina pegai tuju ka aja ngagai orang nya. Nya ku iya. Orang nya sigi alu rebah mati. Baka ni kati pia kebal enda ulih pantap ngena besi. Nya kebuah iya enda tau enda dami keling ku iya. Laban nya enda tau dibun orang bukai ke sengapa. Ngagai ke orang nya enda liat ati ngibun iya. Sebedau seruai iya Bungai Nuyang ninggal ke endur nya tadi dia deh keling lalu ngajar sida ke dia lalu ninggal ke sida iya ubat ira jejabung duku iya ngambi ke kena sida iya nyadi tuai matak nembiak dudi ila. Aaa nama da gaga meh bala sanuga samaga ilok enggau selanyat udah bulih pengaruh nya tadi tak nya ngena ngena da suak ke keling empu ngagai sida iya. Nyadi naga seruai baji laban ka udah nemu reti pengawa nyadi tuai lalu laban ne endang udah berani mega enda mega diberi keling ubat nya tadi. Tang nyangka iya bisi mega seduai iya disumpah keling ngena jaku bukai ke ni enda nemu kitai ni tau nadai. Nya alai udah nya tadi nya baru keling bunga nuyang telu mupuk baru kedua kali kaki seduai iya nyingkang ninggal ke sida ke ba padang nya tadi peda telalu ayas nadai dipeda agi. Dinga enda lama udah nya dinga nyeru din di bukit. Seberai sungai din. Aa baru udah nyau Keling seduai Bungai Nuyang peda kenu nya ada beterudus bala sida rebak tu datai. Ari dalam babas nyin ke alai sida iya belalai semalam malam-malam sepagi-pagi nya meh sekumbang orang ke bebunuh nya tadi. Sida enda ngayan ngayan kediri ngagai ke sida iya kena rampit. Dibunuh bala sida tali. Nya begama sida sebuat da laban kendang nyadi ulun tu eh. Tak nyu nadai entu gamal agi enggau pendiau sida iya. Kasih meda ku jerita da. Gari nadai meruan gari tak semina ke malut pungguk. Ngi sida laki baka nya sirat ke nyukat teberurut sida indu nya meh tadi. Naka penyinu meda gaya pendiau sida nya tadi. Datai sida dia meda pala sida tali enggau bala iya nya tadi agi betegaring sebelah tanah rebak laban pedis ati ne. Udah diperinsa sida tali lebih sepuluh taun ke udah. Tak lalu gidan sereta nyida iya, iya lalu ngambi pala tali lalu dipangka ke tanah ke. Nyu redup redup tadi lalu udah chuk iya sebelah mata tak penegar iya meh nya. Kira iya udah pantup mati iya ngereja pala tali nya tadi. Dia deh empari lalu bejaku. Nyadi tu baka tu pala tali enggau pala nyelipan nya ungkup kenui apai pala sida lapan iku nya ungkup kita enam aya naga enggau aya baji mai dua igi siku kita empat mai sigi siku. Udah nya enti kita nya deka nambah ka pemayuh dengah kita, kita tau nemu ke utai ke agi bekejengap sebelah nyin din isi padang tu. Sebelah alam babas ke ni enti nya bisi. Agi mayuh iya ke agi ngirit diri sebelah dalam babas nya din. Nya meh temu ka kita. Utai bukai engka nadai agi laban udah angus magang empa pi. Nya alai kitai nya nadai bulih uhh perepasan asai sepi aku. Ngedi aya baji pala apai tali ingat ka. Ngai kedi nyunai ingat mai iya. Sayau amat nya. Lebu ke deh udah ngerampas nya. Pia ku Empari madah ka aya iya baji enggau semua sida kelia meh. Hei ni nemu enda ingat wan. Nya meh pala ke pemadu beguna ba aku. Dini bisi tulih kepala orang bansa nya ngagai aku. Pia ku tudah baji nyaut. Pala apai tali nya endang bedau garing semak pintu kuta dibungkus ngena pua. Aaa nama deh udah ke ninga jaku empari nya tadi. Dia deh bala lalu begiga ke bala munsuh ke bukai ke nyau agi bekerayap sebelah-belah nya dia dalam bebas tisi rumah. Tak penegar sida mumpung kediri ku jerita weh. Iluk seduai selanjat. Sigi udah bulih tiga igi siku laban seduai ke beripa ke munsuh ke rari ke dalam babas lebuh maya sida empari ke belaban enggau sida tali seduai nyelipan. Pia ga reba enggau bala iya sama mai pala ke ulih diri empu. Taja pan sekeda nya tadi endang te udah dengah sida empari enggau sida naga lebuh ke bepantap pagi nya. Taja pia sida iya puas endar ati laban ulih nebus diri ke udah nyadi ulun tali bangat lama endar udah. Nya alai ku jerita amat tenyu baka ke pulai ngembuah sida sebuat ngerinan pala ke udah dipumpung sida nya tadi. Enda ga pala nyulih bai mayuh da laban nyau ti ngat ka menua ke bangat jauh alai sida iya mulai kediri. Nadai lebih ari lima igi ngi siku ku jerita iya sida iya mai pala nya tadi ngi siku siku. Pama iya lima igi pala nya berat nya anang kitai ngira ba ka serba nya ukai nya Meruan tudah pendiau sida nyudah nyadi ulun da nasit nya agi ulih idup agi ulih bejalai. Udah sida iya tembu begumpul kepala ke deka dibai sida empari lalu ngangau ke sida baru. Udah nya empari lalu bejaku enggau sida iya. Nyadi hari tu nya udah bulih endar tu ngalih kitai tunda mupuk ninggal ke menua tu. Kitai ngerumban langkau umai kalai kitai terubah bemalam malam kemari laban langkau nya besai dah. uhh Dia kitai sebuat betugung malam tu lalu nyalai igi mudan kulih kitai tu. Udah nya baru kitai berunding baru ga pia ku empari bejaku. Jadi sida iya setuju meh nadai nyaut magang mega sida iya. uhh Nyau mayuh bala sida udah nya laban nyau tambah. Reba enggau bala iya nyu bisi sebelas iku bala reba tadi. Nyadi sida empari bisi lapan iku. Nya alai nyau 19 semua tubuh sida nya tadi. Sebedau sida ke mupuk ninga ke menua tali nya tadi dia di empari laban ke sinu meda iya reba meda aya iya reba enggau bala iya lalu ngunsut sida nya enggau pengaruh batu ratai sereta enggau meri sida iya ubat batu perut udok ngambi sida iya sama tegar bejalai lalu nambah ke nya tan enda makai mega. Sereta sida iya udah ngena batu ratai nya tadi dia dia bala reba nyu bekejengkak weh. Nyu enda bekechayur enda bekelendoi baka iya ke udah. Gamal sida iya amat meh agi kurus au tang meh udah nyu kering magang nyu baka ke agi biak gaya ulah sida iya. Nya alai empari pan lalu mai sida iya mupuk udah nya. Bejalai sida iya ngejang ke rumah tali ke udah angus nya tadi. Dia sida lalu datai ba langkau umai entain. Sida iya lalu naban ke semua berau ke bisi ba langkau umai nya tadi. Nyampau diri ko laban ne berau nya endang ka penaban entain enggau sida sebilik. Nganti maya ke deka ngetau enda lama agi pia ku jaku nya tadi nya alai berau nya mayuh dalam girun dia. Kejang ke ari nya sida iya lalu ngulu ke sungai ti uhh siti ke mati ba batang sungai ke besai ari mua rumah uhh tali nya tadi ke alai empari tu terubah betemu enggau reba uhh sehari dulu agi ari nya. Kejang ke ari endur nya baru sida iya pan lalu nengah jalai umai napat ke langkau dampa dua buah tampung ke alai sida iya bemalam suba. Laban sida iya sama udah tegar magang bejalai dia utai tadi tak nadai berasai magang-magang asai ke bedau nyingkang asai speed nyudah terengkah-terengkah asai ke terebai-terebai asai sida iya tadi. Nyut pelut-pelut mata sida reba bejalai ngelaju nya. Laban enda kala ngasai ke utai bansa nya dah. Iya keransing agi wai nyau ke kalau panjung tudah nyepi nyawa diri nya idup lalu enda nyadi ulun orang agi. Au sereta sida datai ba dampa dua betampung nya tadi ari pa nyau umas iya pemanah ga. Enda enda chechamang sida sebuat lalu ngidup ke api. Dikena sida nyalai pala ke ulih sida nya tadi. Pia nyalai pia ngeruk meh bala ke berani mantup ke ati sida sebuat. Bisi ke kedua nya lalu begiga ke buah rampu enggau macam-macam utai meh ke dempa sebelah umai laban hari agi tawas endar endur sida iya begiga ke utai. Sebarang ke berapi-berapi meh nya dia. Nyadi bala reba tu ari semua sida 11 iku nya tadi, lima iku indu kira baru tengan umur. Tiga iku udah mati merinsa laban nyena tan gawa nyadi ulun. Lelaki bisi dua iku udah mati. Pala sida lima nya suba sama teringka tali begulai enggau pala bukai ba atas bedilang iya. Tubuh sida nya sigi nadai ditumbak ke nya ku jerita tang dini enda nemu utai da buai orang kai kin ke ku nya tadi. Laban rumah tali ke udah retung semua pala nya pa retung ga. Nasit semua sida 11 nya tadi nyengkaum reba empu ulih ngerari kediri sebedau rumah nya retung amat laban api ke ditunu Bujang Renggan. Nya alai ku jerita ne bala sida ke indu nadai bebai ke utai lebuh ke pulai nya. Sida tak pulai tubuh murus enda bebai ke pala baka sida ke laki. Ka mai utai bukai nadai ga laban semua utai mih retung magang laban api. Tang sida enda ibuh ke utai ke nya laban ngira nyawa diri empu idup aja. Nya aja utai ke beguna. Lemai nya sida lima nya meh ke berapi ke sida ke lelaki bebela bepanduk ke utai sida ke lelaki nya laban ke nyau kiruh besalai ke antu pala ba tengah laman din. Nya alai dia meh sida iya bemalam malam nya tadi. Lalu hari siti sida iya angkat baru ningal ke dampa orang nya. Sapa enda kini sida tali serumah ke ngempu langkau nya. Reba enda ga nemu laban ke enda kala bejalai jauh ngagai umai sida nya. Aaa udah nya tadi bejalai meh sida sebuat nuju ngagai tunga menua sida ayu menggu meregi. Taja pan menua nya bangat jauh. Jauh penap-penapat. Tau. Ukai te pejalai sehari dua hari. Tang sida iya sama nadai ngasai kediri pedis tau kelelak bejalai lebih agi sida indu lima iku nya tadi. Nyangka laban sida nya tadi nyau ngena batu ratai meh nya kini nya ke ngasuh sida nyu lempung tulang. Nyau ba hari keempat sida udah ninggalka menua tali din tadi dia sida pan lalu datai ba tengah-tengah menua kepit. Entara menua ke dikumbai orang Ketungau enggau Merakai. Nyadi menua sida reba di siti ai ke dikumbai orang Sengkajau ku jerita kira pejalai dua hari ari endur nya ngulu ke ai Ketungau nya tadi. Pia ku jerita tu dah nitihka pengingat tuai enda nemu meh kitai. Menua sida ayum enggau meregi tu kurang lebih pia ga penyauh iya kin ke mua kin agi. Datai sida sebuat dia dia empari lumai sida iya ngetu laban hari sigi nyudah umbas iya alai sida iya ngetu. Aaa ngetu dulu dulu kitai laban udah tu dah kitai tu nyau enggai nyadi begulai agi. Kita nya iya ke diau di menua ngulu sungai tu nya tentu ka mulai kediri ngagai menua kita kian ke lalu kami pen nyau ka ngenatai kediri ba menua kami ke ke mua kian jauh agi ke pia ku empari. Ninga empari mai sida iya ngetu dia sida perlu nadai mega jaku alai sida ke laki perlu beramu mega dikena ngaga dunju alai sida iya ngenduh kediri. Enda berasai pengawa sida perlu tembu mega. Ba mua langkau nya dia bisi sungai siti engka iya nya anak sungai pati tungau kini. Tau enda tentu besai ga sungai nya deh. Tang lebuh ke dipeda dia sida sebuat meda mayuh bendar ikan weh nya meh jeluh amat te. Enda tau ditabur ke utai ke baruh kin ke. Nyau belimbur ku jerita ai nya laban tangkap ikan berebut ke utai ke ditikau ke sida iya ke ai kin. Meda baka nya tadi meda hari agi bisi alai ngulih ke ikan ke dempa sida iya dia dah naga laban ke mayuh agi peneleba dikena ngidup diri dalam kampung lalu niki tubai kayu iya. Kayu jarau iya sedan ngulih ke buah nya tadi. Sida bukai nadai munyi laban engka nya sama mereti magang meh nya kini lebuh ke diau dalam kampung bansa nya. Udah nya tadi sida ke laki lalu bepalu ke buah tubai kayu nya tadi lalu dikirah sida besungai dia nya meh ku jerita ukai meh mimit ikan ne. Kulih sida nubai ngena tubai buah nya tadi. Selama lemai nya sida bepakai ke ikan. Laban ke nadai utai dikena manduk tauka kena mansuh deh. Laban ke nadai ruas dalam kampung puang nya dian dini nya bisi ruas dalam nyin. Dia ikan nya tampa sida tunu aja meh iya. Ya. Nya alai selama lemai nya bendar meh sida sebuat berandau enggau pangan diri lebih agi bala sida reba. Laban nya mah ketungkah sida iya deka beserara enggau pangan diri. Ku jerita, nyau nyabak semua sida rebak sebilik. Gaga umba sinu ati kediri ke udah ulih ngingkas kediri ari nyadi ulun munsuh. Nya alai ni enda amat tai nyau nyungkur kediri sida beterima kasih ngagai bala sida empari ke udah ngelepaska sida iya. Taja pan kitai tu deka beserara anak kita anak enda ingat ke kami lalu ngabas kami ga maya kita ke bisi hari jemah tu amat enggau rinsa kami sebuat tu ngidup diri baru ila laban utai nya nadai agi di menua kami din. Siku dua bala kami tu ke agi idup ulih ngerari kediri suba. Tang dini endur sida nya diatu neh. Kami tu nadai nemu sida enda menemu kami tu agi idup. Utai tu lama amat udah. Nyau lebih sepuluh taun tu. Ti sida nya agi bisi temu bayang agi. Bisi besaup kami tu ngidup ka pengawa diri baru. Pia ku tudah reba weh. Nyengau sabak-sabak tudah tuai ke bejaku nya tadi. Ukai semina reba ke bejaku enggau sabak-sabak nya tadi. Semua sida ke indu-indu nyu nyabak magang laban laki sida udah mati magang dibunuh. Sida tali suba. Bala sida ke dipelaba ke ulih ngerari kediri nya bala anak sida iya. Nya pan amat munyi ku reba tadi ti sida nya agi idup. Dini enda alai pendiau sida nya diatu. Tak pepar meh nya dian sebah dalam kampung ba rendur. Kada ke sida nya agi diau tauka sida nya udah pindah ke bukai dah. Nyau sinu bala Sampari ninga sebana sida rebak nya tadi laban utai ti ku sida nya endang amat endar. Lama sida sebuat enda munyi udah nya. Bala sida ke indu indu agi majak bekesirut ngenang pemerinsa diri. Nyau kepuas sida ke enda memunyi dia deh bisi siku indu benama Chala ku jerita. Iya tu tuai agi ke sida lima iku nya tadi. Kai iya setengan umur meh chala tu tadi. Kena liat jati iya nya tadi baik ke kelalu sinu ngenang pengidup diri dia iya nya lalu mansang ngagai empari. Iya lalu nunga empari enggau sabak-sabak. Dia nya ai mata aku tu enda lah ka naka rangkai. Lebih sepuluh taun tu udah. Ari munya nadai sida aki ni apai indai madah ka kami tu purih ulun orang nya anak. Baik nasit ke jai dia datai ba tubuh kami. Kami nyau nyadi ulun orang. Nya deka reba nya udah nusi ke kita kami. Ambih kami sebala tu dibunuh orang. Aku enda nemu berapa iku sida ke agi idup. Nemu nya bisi, nemu nya nadai kini. Tu dah gaya kami diatu peda kita. Lebuh aku dah lepas ari ke nyadi ulun. Asai ke bisi gaga ga ati kami anak. Tang udah tu ila. Nah. Kini ka penunga kami tu kudi dah. Sapa ke ngulu ko kami sebuat. Aya direba ukai nya ukai deka meda ukai enda arap ke iya kami tang ukai kita enda meda gamal enggau pendiau iya deh. Merinsa kami tu ila anak ti tak dilengka ke kita ditu lalu diasuh kita pulai ngagai menua kami kulu kin. Tang manah agi ti kita kempang tebunuh kita magang kami sebelas iku tu. Awak ke kami tak lus. Nadai temu rita agi. Idup upang, idup memekang baka tu. Kai nyamai anak. Enda nya ngawa deh. Ti kami tetap mati dibunuh kita. Bukai orang nya bisi nemu. Pia ku tudah jala pia penyu sirut-sirut iya nyabak kai. Nih, kati kita ninga anak munyi magang kita ke ninga nya aku ke macha tu pan bukan nitik ai mata aku. Sinu ku ninga cherita munyi tu neh. Ngasai ka aku bisi bediri dia ari belakang sida iya tang aku sida enda meda. Pia ku nya kitai mending ke cherita tu asai kitai enggau sida iya duduk dia dah. Nyerai udah nya tadi ini kita chala tu suba iya perlu nyabak dua-dui. Ukai semina meribih aja iya bejaku tu. Nyu nyabak amat-amat kenu iya ba mua empari dia. Nya meh empari enggau sida sebuat. Nyu temati kutu. Nyu enda nemu bejaku agi ninga jaku chala nya tadi. Sida lalu sama beperening pangan diri. Ilok seduai selanyat tadi tang mina nundok pala seduai ke baruh. Lebuh ke duduk nya. Bala sida rebak nyu sampal nyu nyabak magang-magang indu lelaki. Sida 11 nya nyu bekedui nyabak dalam kampung tadi nyu bekesirut. Ku jerita ne. Nyu jempuk patung enggau betis empari laban ai mata chalak ke nyabak nya tadi. Iya ke nyu ningkap ba mua empari ke duduk nunga sida nya tadi. Nyau ke lama-lama udah nya dia empari lalu ngangkat ke chala. Umbas ne nyabak indai duduk dulu deh. Pia ku empari. Chala lalu nuduk kediri ke sambil iya ngendas ai mata iya ke agi beteritik nya tadi. Ti kita enda kembang. Bebunuh ke kami anak. Kasih kami sebuat. Baik kita pulai ngagai menua kita kin ke. Itah ke nyemilik kita lalu gawa ke kita pama meh. Anang meh tak ngelengka. Ke kami dalam kampung tu baka nya aja. Ujung-ujung ti munsuh tak tetemu ke kami abis kami tu ila da pepat orang ga ila. Pia ku reba nampung jaku chala nya tadi. Nyadi chala tu nya endang agi sirut-sirut nyabak ba mua empari nya tadi. Nya mah ne dinga jaku. Aya adik reba nya. Aku setuju enggau iya. Anang ninggalka kami ditu. Ti kita bisi ati sinu kasih ka kami tak baik aja kami tu enggau kita kin ke. Nyadi ulun kita baru ka meh kami enggai nyamai agi ka. Kami tu tadi nyadi ulun Iban sama Iban ari ke nyadi ulun munsuh ke bukai baka ke lebih sepuluh taun tu udah. Pia ku chala agi sesirut dia tadi ba mua empari laban seduai iya rebak ke duduk berimbai dia deh. Meda baka nya dia empari lalu mansang agi apai iya Bujang Renggan enggau aya iya Naga. Sida tiga nya lalu bejaku betanya ke runding pangan diri. Kati apai aya nama runding seduai deh. Aku tu nyandai nemu jaku agi tu. Ngesuntuk endar penemu aku tu diatu. Aaa enda nemu muat. Amat ga aku tu tuai ka kitai ditu. Tang ba utai bansa tu. Tanjung Mabuk endar ga penemu aku. Nadai nemu jako agi nya padam asai sedu seput aku tu. Tang ni ku runding seduai mapai meh wat. Pia ku naga ngelempai ke jako nya ngagai seduai menyanak nya tadi. Ninga jako aya naga munyi nya dia da empari lalu merening apai iya. Baka ni ko penemu dih apai. Ku empari nanya apai iya. Lama ga buya rengan enda bejako genung ke genung iya nya tadi ngiga penemu nama ti ka disebut iya. Nyangka nyau kepuas iya ke berunding kini. Udah ke ditanya empari tadi dia naga lalu tulih ka penemu. Nya alai meda Bujar enggan tu agi ke genung lalu bedau nyaun pari dia naga tu lalu bejaku iya nyelepak seruai nya tadi. uhh Adang wai lewat kati aku tu nyebut ngapa ke tu tang ai enda ti enda diguna nya enggai nyadi asai. Enda beguna ga buai ga pia ku naga. Bala sida sebuat sa naga mega. Baji lalu sama ngandak semak ngagai naga. Laban deka nemu kati ko penemu ke deka dipansut ke iya. Bah pansut ke dia maya ti nuan nyau bisi penemu. Manah meh nya laban kitai tu lalu bedau tulih ka penemu ke menyana. Baka aku empu ukai enda kasih ku ninga jaku sida. Sebuat nya tadi. Tang taja pia. Munyi ku aku tadi dah runding aku tu nya pandak serekat endar mutar ke utai nya. Nya kebuah aku tu tadi nya nguyang ngagai semua kita ketuai agi ka kita nya tadi bisi seling mimit ne kena kitai ngadu ka penusah sida tu. Pia ku Empari bejaku. Nya muat. Kami bukai tu ukai enggai mantu kita mansut ka penemu. Iya ka amat tu dah baka diri tu sigi nadai penemu tu anak. Nadai utai dipansut ke. Tak barang ku kita muat ku tudah naga ga. Maga pan sama ga nyaut munyi nya. Udah nya tadi baru naga lalu bejaku madah ke utai ke kena pansa runding iya lebuh nya. Utai ti ku wai chala nya tadi amat endar nyuat enggau semua kitai ke ditu dah. Aku amat nyau nitik ai mata aku tadi ninga sebana iya nya. Sida tu wat ba ba penemu aku nya sigi enggai nyadi tak dilengka ke kitai ba kampung puang ditu sida nya diau kediri diri mulai kediri ngagai menua sida iya kin. Pia ku naga ngepun ka genteran jaku iya nya tadi. Ya. Tusun ke 33 kitai ngetu ditu neh. Awak ka kitai nya aku ngena sai mata aku dulu. Agi masah ai mata tama sino aku kai bula-bula dah. Taja kita enda meda tang aku enda sigi amat laban aku tu munyi ke orang putih bansa orang ke emosional. Ti ninga utai baka tu enda tau ninga utai ke salah-salah ngasuh ati sinu ka enda arai mata teberurut pansut. Ti nitih aku rindu gerah ai mata kitai laki jarang gerah ai mata tang ti utai nya kelalu nyayan ati kitai anu ai. Enggai nyadi enda sinu kitai ukai bula-bula. Ok ngetu dulu kitai ba uhh senentang uhh tusun ti ke 33 tu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke. 34 ti ka datai. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Senang. Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.